Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi teman-teman semuanya, apa kabar? Semoga tetap sehat, tetap sukses sampai hari ini. Oke teman-teman, kali ini saya akan berbagi tutorial bagaimana caranya mengecat sebuah knalpot. Sebetulnya knalpot ini sudah rusak teman-teman, dan saya bawa ke tukang las, dan sampai 2 bulan ini baru ada kesempatan untuk pengecatannya. Sejak tanggal 14 April yang kemarin sekaligus saya ganti silencer Satriafu yang ini, dan Anda bisa lihat di pojok kanan atas, saya rekomendasikan. Oke teman-teman, langsung kita kerjakan. Untuk persiapan pertama yang kita lakukan adalah kita bersihkan dengan pisau atau terserah kalian. Begini caranya saya membersihkan, saya ketok-ketok, saya bersihkan seperti ini. Saya gunakan pisau karena banyak cat yang masih susah untuk dibersihkan kalau langsung menggunakan kertas gosok. Jadi seperti ini teman-teman, sekaligus menghilangkan karatnya. Mohon maaf untuk teman-teman semua, sebagian layar ada yang saya sensor karena ada pemandangan yang kurang bagus. Intinya kita bersihkan saja semuanya sampai karatnya hilang, catnya sedikit mengelupas, tidak apa-apa, tidak terlalu bersih. Dan untuk selanjutnya kita gosok. Kita siapkan airnya, kita gunakan kertas gosok yang halus teman-teman, seperti ini kertas gosoknya. Kita gosok sampai bersih, sisa oli, sisa cat, sisa karat kita bersihkan semuanya. Kita gunakan air supaya mudah teman-teman. Jangan lupa untuk teman-teman subscribe supaya channel ini selalu eksis, selalu berkembang, dan selalu upload video-video yang bermanfaat. Karena subscribe itu gratis, tidak berbayar. Dan jangan lupa juga tekan tombol loncengnya, ikon lonceng sampai berdering, dan nantikan video saya selanjutnya merek apa cat yang saya gunakan untuk pengecatan knalpot ini dan bagaimana kualitasnya ketika dibakar dengan api. Jangan lupa untuk like bila teman-teman suka dengan video ini, dan komentar bila ada pertanyaan yang perlu ditanyakan. Kita gosok sampai keseluruhan teman-teman, seluruh bodi knalpot kita gosok semuanya dengan amplas yang halus dengan air. Setelah semuanya sudah digosok rata, sekarang kita gunakan sabun cuci untuk membersihkan sisa karat dan sisa cat yang kita gosok tadi. Kita tuang secukupnya dan kita bersihkan dengan sabun cuci seperti ini. Kita bersihkan sampai bersih biar catnya nempel dengan rekat.
kita bersihkan keseluruhannya. Yang sudah kita gosok tadi kita bersihkan dengan sabun biar bersih. Kemudian kita bilas dengan air bersih. Kita pastikan sisa-sisa sabun tidak ada yang menempel, dan ulangi dengan berulang-ulang supaya tambah bersih. Dan untuk selanjutnya kita jemur supaya kadar air yang ada di knalpot mengering, karena yang kita gunakan cat minyak. Karena air dan minyak tidak bisa menyatu, untuk itu kita keringkan sampai betul-betul kering di bawah terik matahari kurang lebih 1 jam. Dan untuk selanjutnya yang tidak kita cat kita tutupi seperti ini. Selencernya kita tutup dengan plastik dan isolasi. Jangan lupa yang sudah menonton ini dukung channel ini dengan cara subscribe dan ikon loncengnya ditekan sekalian sampai berdering, supaya kalau MAris Channel upload video di HP Android kalian ada notifikasi untuk ditonton. Oke teman-teman, terima kasih yang sudah melakukannya. Nantikan video saya selanjutnya untuk minggu depan yang masih berhubungan dengan knalpot ini, cat apa yang saya gunakan dan bagaimana kualitasnya ketika dibakar dengan api di atas kompor. Untuk itu jangan lupa untuk subscribe. Oke teman-teman, sudah kita gantung dan media sudah siap untuk dicat. Kita gantung di jemuran atau apa saja ya. Oke, kita lakukan. Cara pengecatannya seperti ini, sangat mudah sekali. Ketika kita menggunakan cat spray seperti ini yang kalengan yang 300 ml, sebelum digunakan supaya dikocok-kocok terlebih dahulu supaya cat yang di dalam tidak menggumpal dan merata. Kita lakukan pengecatan sampai 2 lapis saja teman-teman. Kita pastikan rata yang kita cat. Ternyata sangat mudah ya teman-teman untuk mengecat sebuah knalpot. Bila teman-teman suka dengan video ini, jangan lupa untuk like supaya MAris Channel selalu semangat menghadirkan konten-konten yang bermanfaat untuk teman-teman semuanya.
Ini adalah pengecatan yang lapis kedua, dan tiap lapis membutuhkan jeda kurang lebih setengah jam karena ini di bawah terik matahari jadi cepat kering. Kita cukup lakukan 2 lapis atau 3 lapis kalau ada cat yang sisa. Pastikan semuanya tertutup cat biar tidak karat, supaya knalpot selalu awet. Oke teman-teman, saya rasa cukup. Cara mengecat sebuah knalpot ternyata sangat mudah ya. Bila teman-teman suka, jangan lupa untuk like. Bila ada pertanyaan silahkan komentar di bawah, dan bagi yang belum subscribe bisa subscribe, dan ikon loncengnya silahkan ditombol sampai berdering. Dan nantikan video saya minggu depan, insya Allah saya upload yang berhubungan dengan knalpot ini. Oke teman-teman, cukup sekian. Terima kasih yang sudah melakukan subscribe, like, ataupun komen. Dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.